Halo sahabat Tani Barito Channel. Ini kita mau menuju ke kebun ya, yang di belakang rumah. Mohon maaf, ada suara nguik-nguik. Nah, ini jalurnya ya. Itu ada juga kandang ayam punya bapak. Ini nguik-nguiknya ya. Nah, dadah. Jarak sekitar 150 meter dari rumah. Ya, di sini juga ditanam berbagai pohon seperti durian pepaken ya, yang berwarna kuning. Mungkin kalian tahu di daerah kalian mungkin beda ya namanya. Kalau di Kalimantan, khususnya Kalimantan Tengah, namanya buah paken. Ini pohonnya seperti ini. Oke, ini kita melalui jembatan darurat ya, yang melewati sungai kecil atau aliran air. Ya, harus berhati-hati. Oke, sip. Nah, ini ada sedikit kebun ya, kebun sawit juga, dan juga kebun karet. Masih ada kebun karet. Kita menuju ke atas sekitar 150 meter. Oke.